Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayan. Inda ibasa ti Proverbio 25, versikulo 9. No adda saan nyo apag kinaawatan iti karubam, aglinawag kayo, adakda kayo, ngam di mo ipalgak ti anyaman apalimad. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Inbag kada kayo kanila kay mo, tanasaliwanwan latta ti panagbiagyo. Saan akas kada kami kad ni Kanor, nagado ti utang mi. Ay na, Verna, kinapudno na, adu mo ti utang mi kanni Ramon nga asawak. Dagiti makitkitam ita akagawaan mi dito'y balay, utang ni Ramon iji opisina da. Ah, kasta ka di? Wen, Verna, ti amo dagiti kaaruba, nasaliwanwan ti panagbiag mi, ngam kinapudno na, adu ti utang nila kay ko. Kunak no da kamila kanila kay ko ti ado ti utang na. Oray mo, gayam da kayo. Datala ti makaamo iti dayta Verna, saan mo nga istoryaan iti sabali? Anya kumaaga po nga istoryaak nga Pilar. Nasingad ta nga agkaaruba. Isu nga awan ti panggapwak amang ichismis iti kabibiyag yung agasawa. Nagmalmalam kalakit din ije balay da Pilar, Verna. Anya lang ti nagsarsaritaan nyo. Kunak no awan ti utang da Pilar. Tamaya ti trabaho ni Ramon iti opisina da. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Verna? Ad-adu pa'y gayam ti utang da ngam data. Dagiti gayam nagpipintas a kagawaan da, pasig nga utang. Oy, Verna. Saan mo nga istoryaan iti sabali a tao dayta? Nasingad kayo nga gayam kay ni Pilar. Saan mo adadaalan ti panagtalagnakan ka? Si kalang matinang ibaga ah? Ay, amam mo kan. Nagsayaat ka, no kasangsangom ni Pilar. Ngam no nakatalikudan, kumpormenting kais istoryaan. Ay na, sakbay ang nagasawa kami ka ni Ramon, talo tinagbalin akaayan-ayat ko, Verna. Ah, kasta ka di, Pilar? Wen, ngamsan nga mo dayta ni Ramon, tainlimod ko kankwana ti pasamak ti biyag ko. Ha? Ti amuna kat iso ti damo nga ayat ko. Saan? Tatalo tinagbalin ang boyfriend ko. Ay, loka. Kinapudno na. Jakmat kat kayat idi ni Ramon. Ha? Kasla silaang ti panang sungbat ko iti ayat na. Anya? Napingat nga nga agdaton, kanalai nga agisagot. Paayat ko maidingam. Apaya kasla agkad tiriknak. May salati kayat asawon day ta, Pilar. Ay ayatem atalaga ni Ramon. Uwan, nakarik na akmatan iti ayat kan kwa na. Iso asa anak matan anagkadkad anak ikalaysa. Kasta gayam ti pakasarita ang Pilar. Uwan, Verna, pakasaritaan ti ayan-ayat mi kan ni Ramon. Saan ko nga inayat ididamo, ngam nasursurok itan ta agasawa kamin. Medyo nakirugayam tiriknam idikan kwa na. Uwan, Verna, ni, saritaan tala ang daytoy Saan mo nga idandanon ka ni Ramon? Adday ta ka manin ako nak Pilar. Agtalag ka kanyak. Saan arumbang ang maamuan ti sabali dagiti palimod mo? Bakit? Anya launay ay ti pagsarsaritaan nyo ko ni Verna. Takanayan nyo umay diti balay. Awan mo ti pagsarsaritaan mi. May panggaplaan ay iti kabibiyag mi. Nakailatan ti kanayan nga agsarsarita. Nawan ka diti balay. Amuklatan ti pangsapulakan ka. Ije balay da Verna. Ay na Ramon, nila ang Verna ti makaalaak iti istorya dito'y lugar tayo. Tasan a plastik, wenno managin kukuna. Wen, ngam no daduma, malipatan pa yun tagisang iti bagas. Nakasang putak ton diti balay. Ngam awan pa iti naluto. Ay, pasensya kan Ramon. Ala, maawatan ka Pilar. Basta saan mo aliplipatan ti agluto. Tamabisina ka sumangpot dito'y balay no naggapuak iti trabaho. Nagpasig da Verna ken Pilar nga agsarsarita, Ramon. Wen nga rod kanor. Iti mo't sirok ti mangga ti pagsarsaritaan da ita. Ay na, ati uda pa'y tagkabsat. Ta isudalatan na kanayon ti agkuykuyog. No nagsangod an adwa, agmalmaluman nga istorya. No donggam ti istoryada kat maulit-ulit pa yan. Day tamo ti katawaak, tasanda maumumang agsarsarita. Siyakat maumak amang dengdengag iti saritaan da. Baybayan talataidan. Tinapatag,
Awan ti dakas nga aramiden da. Tanan yaman ti saritaan da. Bukbukod dalayan yan. Oh, apay ang nagsana ay ka iti naunag, Verna. Ada kumamon ipudnoken ka, Pilar. Awan pa'y tinangibagaak iti daytoy apalimod ko. Ha? Namnamaag ka di adwa talaang amakaam mo iti palimod ko, Pilar. Ay, agtalag ka kanyak, Verna. Anya ngamin ayaday ta apalimod mo. Saan ka di ang nag-abroadak ide? Talo atawan ti kontratak iti abroad. Wan, apay ka di. Adda nagbalin ang boyfriend ko iti abroad. Anya? Pudno ka di day ta, Verna. Ay, Uy, di mo pigsahan ti boses mo. Taamangan no adda sa bali ang makangag. kat, anya tinapasamak. Inlimod ko kani kanor nga asawa. Nga adda nagbalin ang boyfriend ko a foreigner. Anya? Ngam saan matlaan nagbayag ti relasyon may. Napanunod ko ama di ti inaramid ko. Iso anak iwin na swasak matlaang. Ay, loka. Day tamo ti jak malipatan apadas ko idi nagabrodak. Nagtalinaed apalimod dayta. Nga agingga ita, Pilar. Ay na, umapalak iti kinasingad yo ken ni Berna, Pilar. Iso nga imasidagak mo at takayat ko ti makisarsarita. Ay, kasta ka di manang syuneng. Juan, Pilar, may mayaten asikat ti asitgak, taamok ang mapagtalkan ka. Ha? Amo matan dito lugar tayo, mapili laang ti tao ang mapagtalkan. Ay, sa bagay, husto ka manang. Kasanumot ngamin, uray lalaki kat nalabos ti panagchismis da. Ay, nabayag ajak nakita ti unag ti balayo. Ay na, nagpintas gaya man. Nagado ti display yo. Ha? Ay, uwan manang. Ginatang ko amin dagita ijay mall. Husto gayam ti ko na ni Verna arimang ayan ti biagyo. Anya? Naistoryakan ka ni Verna dayta, manang? Uwan, nagpintas ka nun ti balay mo. Ha? Iso agim matangak mat iti mabalin ko nga i-display iya unag ti balay ko. Ay, nasaya at ano kasta, manang? Ngam ti flat screen at telebisyon ko, inutang ko kadagiti agpapautang. Ha? Kas matlaken ka saan ka di? Utang mat dagiti dadduma a kagawaam. Ha? Sa bagay, awan mat ti dakas na no umutang ka. Basta lakit di mabayadan, saan ka di? Uwan! Uwan, manang syuneng! Kasano nga ro da naamuan ni Manang Syuning nga utang dagiti daddo makagawaan ta. Ket nilaang mo't Verna tinangibaga ang Pilar. Kunak no mapagtal ka ni Verna, saan mo't gayam? Imbes asaan ang maamuan dagiti kaaruba nga utang dagiti daddo maakagawaan ta, naamuan dan. Ay na Pilar, diyan ko na mapagtalkam a tao. Isupay ti mangibutaktak iti palimod mo. Ang mga noon niya laditan timbagbaga na kadagiti kaaruba. Mala, baybayam latan Pilar. Sana bali, tadandanita mo tin mabayadan dagiti utang ta. Gusto mo't kit din ni Manang Syuning. Sana dagas ti umutang, basta ammom ti agbayad. Amo manang syuneng? Sakbay anak ki asawa gayam ni Pilar? Adun tinagbalin a kaayan-ayat na. Anya? Wan, naglastog nga rod a kasarsarita, tay pasikat na anagado tinagbalin a kaayan-ayat na. Kas tagayam. Sa maysa, napilpilitan pa'y kano anak ki asawa ka ni Ramon. Kunam no iso ti kapintasan, tagpili pa'y. Ay, una yan. Amo ka din ni Ramon napilitan laang ni Pilar anak asawa kan ko, ana. Saan na nga amo, manang syuning? Awan gayam. Uy, si kalati nang ibagaak iti dayta, Uwan. Saan mo nga ibagbaga iti sa bali? Anya kalakit din ayaver na. Kat anya pa'y ngay dagiti istoryana. Saan ka di ana istoryak maten kan ka, dagiti impaspasikat na akagawaan da iti balayda? Wan, napan ko nga rod kinita. Kat agpay sugayam ang nagpipintas dagiti pasig nga utang a display da. Ay na, nalabos ti kinapasikat na, no iso ti kasarsarita manang syuning. Wan, madlaw ko matdayta. Kasarsarita nga agpayso. Ngam saan kami apudpud no nga gayam? Ay naku naklakit din no nasingad kayo nga agpagayam. Ngam saan matgayam? Ay, saan manang syuning? Kinapudno na. Maplas-plasti ka na kenkwana. Santo pa'y anaimas dagiti ipapamerienda na. Nabunglog at tinapay.
Itaman pa alimabas ni Pilar adin nakaingkang ka no. Mas daawak nga rod. Takino silapan nakpay, katawan mo ti amok ama di nga inaramid ko kankwana. Mga ano nagapad akin ni Ramon nga asawa na. Iso na pudot ti ulo na. Nalabi ta kasta, ah. Sino da ito yung nag-text kanya? Ni mat Pilar. Basaag. Saan ka gayam mapagtalkan kasarsarita? Awanan ka itibain. Ha? Ni Pilar tinag-text. Imbaga na moten nga awananak itibain. Apay nga eh. Saan na aday tatimbaga na? Kunana pa yo. Hmm. Agpada kayo asawam awan bain na. Oh, kunana. Apay nga akastamot ang text na. Wan nga rod. Nasingid kayo mat nga gayam. Apay, adda ka di gurang-gura yo. Nag-reply ti awanan bain. Basaag. Hoy, Jack magustuhan ti bagbagam kanyak. Sika ti awanan bain. No, kayat mo ti apa. Agsarak ta. Saan ka kabuteng? Ni ay? Naglastogan ti awanan bain a babae? Ha! Makita na ita. Noan niya ti aramida. Amuyo ka aruba. Idi na pa ni di abroad ni Verna nagtrabaho. Ada nagbalin akaayan-ayat na a foreigner. Ngam inlimod na kanila kay na ani Kanor. Ay, palang kantis mo kami, Berna. Ay, Pilar, anya ka din ti ibagbagam iti karoba. Ay natata, agpaiso dagiti imbagbagak nga dalalaki idi ni Verna di abroad. Ginuliban na lang ni Kanor nga asawa na. Anya? Tata, di manugang mo ani Verna. Ginuliban na ni Kanor, aputot mo. Naglukon a Verna. Talaga saan ang mapagtalkan dayjay a babae? Talaga mo, tataig me. Uray dumanon kan kwa na dayta. Taipanagnak ko ahusto dagiti imbagbaga. Hinasken amaamuan dayto ni Kanor aputot ka. Tata, ibagayo kan ni Kanor ti pananggulib kan kwa na idi ni Verna. Mangibabain dayjay a babae? Agasum ta ginuliban na gayam ta anak ka. Idinto na nakasingsingpet ni Kanor. Luan yaman ti sanyo anak kinaawatan kini Pilar. Pagsaritaan nyo. Jack mapakawan ti awanan bain a babae. Intabtabbaaw na kadagiti ka aroba nga addamading aramid ko. Urnusen nyo kini Pilar daytoy. Daytay dudwa kayo laeng. Kalpasan na. Datamot ti agsarita. May papan kadagiti imbagbaga na nga adda lalakim iji abroad. Ha? Panang dadaal la kanyak dayjay ni Pilar. Iso adi mo patpatyan, Kanor. Rumuarak kat sungatak ti awanan bain a Pilar. Syakit din ti butbot ngan ti awanan bain a babae. Pudno mo dagiti imbagak, balangkantis ka babae. Kunak no mapagtalkan ka, nga agilimad iti palimad. Ngam saan mat gayam? Sikatiin mo na anang ichismis ka dagiti palimod ko. Sikati saan ang mapagtalkan. Huston, sumardeng kayon. Verna, agawid tan. Tadatamot ti agsarita. Nasayat mo ta napasamak ti kastoy. Tanaamuak ti kinapudno, nga dagayam nagbalin alalakim. Aha? Napanagnakak itan, gapo iti imbaga ni Pilar, apalimod mo. Kanor. Husto da ito yan asaritaan. Agawid tan. Kat datamat ti agsarita. Kanor, Verna, no anyaman dagiti sana nagkikinaawatan. Ornusan tayo pa'y kuma. Sorry. Anya, sorry nga ibagbagam, Verna. Pilar, pakawalan nak. Jak nalapdan tingiwat ko ang nagistorya ka ni Manang Syuning. Ay, kunak no mapagtalkan. Engam saan mat gayam? Kunakon kat. Napagkla na chismosa ni Manang Syuning. Aggagatol ti dila na, no saan ang makachismis. No apay nga isupay latin ang ibagaan nyo kadagiti palimod nyo. Tay kunada nga roden. No kayat mo ti apa. Idanon mo iti chismosa. Ta sigurado og yera. Mala, ornusen tayon ti amin. Verna, pakawanan nakmot no anyaman dagiti na isawsawang ko amadikan ka. Pilar, sorry. Kanor, pakawanan nak no nagilimod akan ka. Pakawanan nak ko man. Tanangan ti pan nakisarita, tapno maliklikan ti panagbasol.
tatidila, ket mayarig iti espada a makasugat. Papagayam, ditan tinagibusan ti maisapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Isagani Bulliser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.